Accha, jai hok, sutropat guribar akkedi mui de ekkan hoda batta arambo gorong. Ecche je iyot tumi sutro sunibatte more ei hoide phang guri annogoi. Aje senolai tomar goda goror poribaror mongolotte, mongol kamonar uddesho gurinei guri mui iyot hoyekko sutropat guri dim, jahate tomar mongol oi, poritran jahate dole guri oi. He, ta tumi bekkune sroddha bhora mon lonei suni theba aide sutrogun. Prottekti gorot sutropat judi ayojon judi ole malen, sutro judi sunile, sei sutro sunile malen siyot jehetu sutrogun Pali hodadi hoi jai, te mui mone gorongge sonolai ei ede hiju honokko hoda batta hona dorkar oi. Mui senotte ekkena tomare 5-10 minute hiju hoda batta hom. Tumi mon di suni thago de, gorboguno loge barottun jara jara eccho. Sa, gorot abot bibot judi ele, dukko doja judi ele, ecche hi hoide ei para doja ba sanye olokkon husobon ba ecche sedokke nanakkan gorot judi iye mane osomossya judi beda dile malen, sot manuchchune ago juri hittey sutro sunon. Tar haronan olode noi, jehetu ei sutrogun olode Bhogoban Buddhor mukho nissrito bani. Bhogoban Buddhor bani ijebe senolai Buddhor hodagani jot nahi hoi jai, jot nahi Buddhor hodagani hoi, siyot manuchunor mongol oi. De, hittey ni, hittey hoi noi. Ei songsarot begottun bej suddho sangho pobitro olode Buddho. De? Bujjo tumi, bujjo? Suni ago na no ago? Suni ago de? Mui emne hi hoide, mui banana gai gai hi hoide hoda hoi janong, se ajalo hoda no hongor, tumi hobor patte hoda hongotte. Sutropat judi sunile malen, Buddhor hodagani judi sunile hittey mongol oi. Haronan olode Bhogoban Buddho emen ekko, tare goda debeda aro maneye goda pujon. Tin bhubonot, sorgo, moddho, padal. Tin bhubonot Buddhore no puje para senokke dhoronor jaga ekkano nei. Bekkani tare pujon. Debedagune tare dele pujiyon. Manuchchune tare dele pujiyon. Je dege te tare Buddhore uri sroddha goron. Senolai sorgor ecche hi hoide Brahma lok je age, oni? Ei je Hindugune bo Brahmare pujonne bo, sei Brahma pucchono Bhogoban Buddhore puji. Sen ba manuj, settoman mane hi hoide te Bhogoban Buddho ekko pobitro. Haje senolai sei Buddhor hodagani je jagaganot ho jai, sei jagaganot pobitro oi sei jagagan. Jemen ek pola hi oye, ek pola ek somoyot ei Boishali nange ekkan adam elo. Boishali nange ekkan rejjo elo de. Sei Boishali rejjo sidu hi oye? Ei bedadi, hi honna sinere, durbikko bedadi. Durbikko mane olode badorat hocche de, badorat. Badorade manuchchune osuk bisuk oyon, bhat hei no padon do. Bhat judi hene bele heye ekka durbol oi, heye judi durbol judi ole malen olode osuk bisugo bare. O? Sannye guri osuk bisuk barene bari manuchchun motton ego jai. Te se manuchchun jokke nahi motton, se manuchchun muri nai. Hulim bulim do sumuri buri ejon. Jeredi emen guri manuj mora suru gocchon, sumuri buri no etton. Sumuri buri no ejejong mane manuj motton de ai de. Ei siyotte hi oye? Bhogoban Buddhore phang guri ani belotte temmang gocchon. Mane eledara manuj ghor bane manuj mora hudukkun hajebak, haje bure no etton. Jiyot aro manuj mora haje bure no etton henelai, te Buddhore phang gocchon goi. Buddhore jokke phang gocchon oi, te Bhogoban Buddho ei jokke nahi mane se manuccho adamor jibe mulodar ekka dhormo hobor paide ai te de, ekka dhormo sinede ai. Te se manuccho Buddhore jokke phang gocche goi ene ene Bhogoban Buddho jotte hille Boishali nogorot jebo se hoboran debedagune hobor pene pei. Debedagune se hi gojjon? Musol dare jor di debaboi de. Jok emen guri jor de, goda aduman parman guri jor dinedi goda se hi hoide poja loja, manuj poja sini bekkani baji jeyegoi, adaman goda poriskar porisonno oye de. Te se poja bachchani bekkani hajebatte sorgottun phul sidi don goda adamanot, aduman aduman gara jai song. Aduman aduman gara jai song jokke nahi phul sidi dilak, ene ene Buddho mane siyot lare guri jeye de. jene jei Bhogoban Buddhor sijjo Anando Bhantere Bhogobane hoide, "Oi Anando, Roton Sutro nange ekko sutro age, se Roton Sutro bolte olode, Roton mane olode, Roton hotta, orthat olode mane dhon, dhono sutro ode. Dhon mane se sutro hoide olode ei 31 lokko bhumir moddhe dangor dhon olode Buddho dhonan begottun bej dangor dhon, dhormo dhonan begottun bej dangor dhon, songho dhonan begottun bej dangor dhon." Bujchoj? Hi hoyong? Hi hoyong? Ha? Senotte de hi ai? Hi hoyong sei? Da hode hi hoyong sale? Dol hoda hubon sei? Hubon dol bele? No bujong hona, indi hoda hode, dole sanda no goronge hona. Ha? Arak pala hodung? E, singiri hoba de. Judi no bujile ullo piri hoba ri mui. He, e singiri hoba de, judi no bujode oi noi, singiri pijer guriba de. Mui hongotte noi, Bhogoban Buddho ta sijjo Anando Bhantere ojeyede Roton Sutro bo loi hoide ja horoli sidi debo ja goda adamanot puri puroi ai. Roton Sutro mane dhon, Roton ortho dhon. Dhon sompot sino de noni? He. Ei pittimit aro sorgot mane hulot, debo hulot, begottun bej dangor dhon olode Buddho dhonan, dhormo dhonan, songhor dhonan, begottun bej dangor dhon. Se sutrobot mane se hodani hoye. De, hitte Buddho dhonan begottun bej dangor tomare hoi dong mui de. Buddho dhonan begottun bej dangor te olode noi. Jehetu ei songsarot manuj jonmo judi lole bekkune ek pala muri pai. Hone hokke muribong, hono hobor no pai. O, hono sukkane muribong, hobor no pai. Hintu je manuccho Buddhore salam gore, Buddho puje, Buddho hodagani doge doge solafira gore, Buddho loi sodor oi, Buddhor monanot, jibe monanot thai, ei manuccho te hono din dugot no pore. Te hi gore? Jonmo ona, buro ona, osuk ona, muri jana, ei dukkanettun te uddor oi pare. Hi oye ekkan ghotona hoi dong de. Tara diya pot de, sangadik gorib manuccho. Darbo biji biji hai. Diya pode hi gocchon, ek pala jeyon iyet, darbo haba. Darbo haba jokke jeyon, se darbo haba jene je ene ene happe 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 ret oye. Ret onei oi adamonot mane gate than sokke jugo adamot. Karon mane barottun iye bag baluk ejon to, sokke puroni amolot bag baluk beje lagai de. Ei, sigune han dibilenei, te mane goda adaman, suno, suno, goda adaman mane tengera giron nei ai de, te sot gate ikko banon. Ei se gate-to bondo gocchon, igune sumi no pandi, ei sot gate-o baredi royon de. Ene ene hi oye redot, gate-o baredi thakke thakke somoy sokke dibe jadonne osot debeda, osot peret, iye jokko, jokko honne bo jokko Changma une. Ei senokke dhoronor jokko jadonne, se jokko une ikko olode dharmik, Buddhore mane, dhormore mane, songhore mane. Ikko olode Buddhoreyo no mane, dhormoreyo no mane, songhoreyo no mane. Ei sibe, ei hode to, hode dol dol haddo age hon. Hotte de, dol haddo age, use mane manuj iye gurobore hebatte jugulotte. Te hede hoide, se oi gom debedabo hoide sibere no duri iccho, se Buddho sijjo si horde. Hoide hudu hi Buddho sijjo hodo. Tattun hoide rong habor nei. Suloni hoide eriye hul noi te. Haborano hoide ono mane ranga noi tar. Te hoide hi Buddho sijjo hodo. Tui hoide sibere no duri ei bipodot puribi horde. Na, na, mui hemme hor. Ei sanjuri docche goi yo gurobore. Mone hoide jeno mane karenot bajileo jani manuj uri poron doi. Ei sanjuri durot uri pocche goi. Durot jokke uri pocche goi, uri poranar poredi ene ene mane pijer golloi, bile hi harone? Hoide te Buddho sujjo, Buddho sujjo te rong habor no teleyo, te nitto Buddhore monot guri thaidi. Tattun Buddhor donan ta ontoranot agede si. Te Buddhore nitto monot guri thaidi. Ar se sigon guro hoide hingiri Buddhore monot guri thebo? Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Ei hodagan te hoi no jane. Hintu hi hoi hobor po? Je se namo tassaganor uddesho gurinei namo, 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 namo hoide. Mone mone nitto jobede. E senotte Buddho ta monanot thai henelai, e se gune se jokkobo tara duri no parede, hei no parede. Ei hoide, o hoide mor do birat ekkan bul olo, mui do birat pap gocchong ekkan. Hingiri pappan to sare pem. Ei hoide mane map maga puribo de se. Te hingiri map magibo ikkunu? Te ikko map magibette hoide ekkan ham gor. Bennettun dhuri se hoide tara ejo batte no pai, oi gurobo ejo batte no pai. Tui hoide pat tugi tugi ani unoi, patta bagi hor de. Ene ene Bimbisar raja. Tara ei senokke guri todare. Bimbisar raja se rajbarittun ikko mane sonar plate ikko age tara ede. Te se sona plate-to loi ani unoi, bhat ani unoi, se gurobore ta bor durinei duri ta se gurobore bhat habeye. Bhat habeye de. Ene ene se sona plate-to se darbogani loge thoi di, se gariyanot thoi di ai. Ene ene indi tarele benne poro nei oi, se Bimbisar raja benne potte se thallo saide nei, no dege. Jokke no dege, hoide hudu jeye bile, hudu jeye, thallo hudu jeye. Ene ene se thallo togatte togatte nei no pai, thallo jokke nahi no pai. Te mane to goda rejjogan togana suru gollak, ekkano ghor pan nei bade. Togade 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 goda rejjoano bidire no pele no pei. Ene ene bidiredi siyot pela, iye, mane baredi o gariyanot peyon. Ene ene te do appo dore bani bunoi nejeyon goi. Bani bunoi jokke nejeyon ene ene siyot bijer olok oide. Bijer onei oi hoide, eda hoide mane gecche hoide getto bondo, ami hingiri andonge, ami baredi elonge si. De, oi se iyebot sona plate-to jokke nahi ulleye, ullone ulle siyot ekkan sidi ekkan age. Lega agede bile, "Maharaj, ei mui olunge mane joggo. Ei pobo hoide Buddhore nitto suron gore, Buddhore nitto monot guri thai. Senotte mui tare hebatte seyonge hintu hei no parong. Te senotte sen prayachit guribette, prayachit guribette mui mane iye to sona thallo nineni tara mui bhat habangor loi." Te se mane hagojsan lega age. Te se hagojsan jokke peye, hoide tarare sorei do hor de, di appo dore ai sorei do hor. Ene na gurobore dai do pijore de, "Tui hi Buddhore monot guri thacche ditto hor?" "Ii," hor. "Te hi hor hoi?" "Namo, namo, namo, namo," honge hor. "Te ikko hor parang tui?" "Hoide ejo jong hongor hor." Hotte de, "Ejo jong hongor hor." Ei sen mane hobor penei be te raja tarare ektal guri dhon sompotti. Tara mane ekkore senokke duk hosto no pan ar ai de. Te dole guri Buddhore monot guri rage rage hocche. Ei Buddho olode dhonan senotte sangadik dangor. Sob somoi protective thei pai Buddhore judi monot guri thele de. Abot bipodottun rokke pai, doja bakkattun rokke pai. Buccho? Buddho. Ei senotte Buddho dhonan begottun bej dangor. Dhormo dhonan begottun bej dangor. Dhormogan hitte dangor? Karon se dhormogan odi guri manje dugottun uttor oide, dugottun mukto oide. De, songho dhonan begottun bej dangor. Songho dhon mane, songho mane olode bhantegun. Bhante songho, igun ole begottun bej dangor. Buccho? Ei se dhon sompodor hoda, Buddhor hoda, dhormo hoda, songho hoda, je milebo, je morotto nitto Buddhor hoda hoi, ne dhormor hoda hoi, songhor hoda hoi, ta mon pobitro oi. Je jaganot hobo, se ghoran pobitro oi. Ekkan ghorot sere sere tumi dekko se obo ni, sere sere ghorot bo manuj ektal guri osuk bisuk onne bo. Osuk bisuk hitte on? Se ghoro debota than ne si, ghorot griho rokkok debota than. Se debota une tara judi mane bojong debota unore judi rokke guri no paronne oi, e sokke osuk bisuk oi. De, jokke nahi mane ghorot bej gurinei mileune judi ojo obaj judi madili, tumi ghorot ole ojo obaj mada obo si ho? Mogoda rada gile paile sobereng tebereng embereng kembereng. Na no ho? E sedokke hoda no hoi ghorot. De, mondi, nijor modi sedokke hoda no hoi, ghorot do sedokke hoda no hoi. Sannyo hoda ojo obaj judi madile, manyo hoda judi hole nitto, manjore judi sorsele, manjore judi nitto judi bodnam gurile, se mon opobitro oi, olokki oi. Se olokki muloi, opobitro muloi, se loge loge tar heyegano opobitro oi, olokki oi. De, lokki obatte, pobitro obatte ta monot, ta monanot nitto Buddhore jobana dorkar oi. De, te aro hi de, poran bola no macche guri thana dorkar oi. Poran bola sino de nonne, na no sino? Hi se poran bola mane hi? Manuchunor nei. Poran bola mari no pare. Poran bola ingse guri no pare. Manuchunore ingse guri no paribo, pijum guri no paribo de. Sur guri no pare, sur sino? Hare hoi sur? Sur olode noi, jatto guri hoide noi, manyo jinis. Jekono ekkan ekjone mane tara ibili pholona iyen lo guri judi no dile male, se jinissan manye no debade lole siyen sur hoide. Odotto bostu. Senotte hoide adinna dana, ortat je jinissan tore no don, se jinissan no nona. De, te aro ekkan olode sanda undo no gorana. Sanda, sanda otto do sino de noni? O, ba sale sindila na sen bangi no dim. O, bej bangi, bejo hi lamba suru hi hobo. Te aro olode noi, mije hoda no hona, gal no madana. De, gal madi no pare. Gal madana sino do noni. Jen noi sen aro oi oi guri hole sen gal madana. De, aro ole gal madi no pare, pijum gocche hoda hoi no pare, hor gocche hoda sinu. Mane rag rag hoda ede. Rag rag hoda ede, jeman boisale sere ami hoi dibo, kuguro sobo, suguro sobo, senokke manjore no gubi na, te sanye hoda hoi no pare. Aro olode noi, iye, mane aro olode ei manjore socche no pare, bile holona gom noi di, dobona e janye de, umuge enokke de, sanye hoda hoi no pare. De, te aro olode noi, aro olode se loge olode pujo babaj madi no pare. Pujo babaj no madana. De, te aro se loge olode mattole dorede jinis no hana. Mui mattole dorede jinis honge ebaro. Mane ama adamot ikko manuj ikko elode. Te bile mod no hai di. Hittey noi. Bhante gune bile honne mod hei no pare. YC gune honne mod bondo. YMA gune bile honne mod bondo. Te senotte ogo mane rag udine no hai di ar. Hanji haji. Mod noi ne hanji haji. Senotte sitto duri mui ebarot. Sitto duri ne ebarot mui mattole dorede jinis honge ebarot senollai. Jeni hele mattole dore. Mane sot mod hanji bekkani mijel thebo do ni. Ei so, ei do Biju oni. Mod ajole noi. Nijeyo hei no pare, manjore haba jei di no pare, manjore di no pare de se mod. Ei bile pholona ha hoide. Tui no haj manjore dor, je se pappan se. De, sini guri no pare. E se pacchen jinis, pacchen jinis sob somoi je manuccho palebo, Buddho dhormo songhore nitto jibe mone guri thebo noi, se manuccho te harara dukko dojat no pore se, abot bipodot no pore. Tarare debedaguniyo tarare sob somoi rokke goron. Debedagune tarare noi, sob somoi tarare rokkena bekkun goron. Te aro ekkan hi age hobor po? Sinokke dhoronor manje tara dhon sompot tenga poisa hamele borgot pan. Hitte borgot pan hobor po? Haron Buddhore monot guri thele, dhormore monot guri thele, songhore monot guri thele, jodi dharmik ole malen tarare debedagune rokke goron. Debedagune jokke rokke guribak, tara osuk bisuk no on. Ami tenga poisa hitte borgot no pedi? Ami tenga poisa borgot no pedi olode osuk bisuk bej guri oi. Oni? Osuk bisuk bej guri oi, sette ami tenga poisa borgot no pedi. Tenga poisa jokkon obo osuk ole ekkan osugor bani do. Jedukkun tenga thedak sanna tenga thadok na tor. Tenga hamo na mon ole. Hintu ekkan osugor bani. Osuk ole bekkun jebakkoi o. Te senotte olode se osuk bisukkaniyo hom oi paide. Osuk bisugor no oide hara hara. De, judi senokke judi sil palele malen, aro hi oi hobor po? Se loge, se do mane sil palele do se obo yo obo noi. Te aro olode, judi tui judi hi hoide monanot tor judi sang sange bappo judi ragai, luppon judi tor judi hom thai, amar olode manuchun olode luppon, rakkan, buccho? De, amar begottun sotru bo ai de. Amare, ami manuchune dugot puri de olode lupponotte. Tenga poijeyo lupponotte boro no onne si. Jemon lube, lube hakke mane tenga hara hoi, ju hara hoi, o? Lube hakkene mod hini hai, lube hakke era hai, hakke mach hai, era ala guri tenga bange. O, hakke ei silummo dol dege, hakke ei pennot dol dege, hakke ei iyot pinunan dol dege. O, ei se luppan guri no pare. De, lub no gorana, rag no gorana, rag do sino de noni? Rag sino na no sino? Eh? Hi se rag hole hi? Te hi hoide manje jire jemba hole rag no udi? Manje jire jemba hole rag udi na no udi? Eh? Noi desi. Judi no ole mane se rag tulana hono dorkar nei. Tomar ekka buddhi se dong mui. Eh? Suno na, tore ekka hoda hong mui noi. Ekkan hoda monot ragiyo. Suppose mui hongotte tore, tore hongotte ei milebo gom noi, ei milebo bile osot, hodatte hoda de. Te hintu mui judi tore judi osot judi honge, ta mane mui tore osot mone gorong, mui tore osot homme. Te sot tui jen hode sat mo monanot je thebe ta tui osot. Senotte sot mane talo debate gorana hono dorkar nei. Tore mui ekka hoda hong. Tore mui osot tulunge, te tui hobor no panye, tui osot na gom na osot. O, tui mane hodatte hoda tore mui huguro sobo hulungi ai. Huguro sobo hulungi, tui hobor pacche no pacche tui huguro oi na noi. O, Manye hoda bad dena, te do haje hobo yo, te hono hobor no pai. Te do haje hobo. Te tui hobor paj na no paj sottogan. Te hotte tore hugur o sobo. Judi tui olocche oi, tore jokke manye hugur hoba, tui judi olocche, tui judi puri felacche de oi, tore tui manucche sen. Judi puri felacche de oi, idot tulibi de, hingiri hobor pai. Pijedi rini sebe de. Tore judi hono jone judi hugur judi hole pijedi rini se. Lej age na nei? Lej judi thele te mone gorode, o, oi de, hugur oi, senotte mane moro hugur otte lejjan dekke de. Sot tono rag tuliben nei ya. Hitte haron lejjan agede do, o? Te judi lejjan judi no degocche oi, a te hugur otte mono hugur noi, a sot rag tuliben hi age? No ole sot te rag tulibo. Mane ni tore ekka hoda hong, jemon ikko tumi iyot ago ki boide boide. Mui judi ikko judi tomare judi mui iyo hong, mattol guri iccho de hole rag udibo ni? Rag no udibo. Hitte halan tumi hobor pode tumi mattol no di sen. Honi? Te senotte se iyot mane judi no ole yo rag no tuli. Je hono hoda jokke suniba noi, tomare ekka hoda hong. Amare manje honna jemba hon. Jara amare gom pan ekka ekka sigune se jemba hon de. De, sigune se amare jemba hon de. Jemen tore judi ikko manje judi gom judi pai de oi, te tore sokke tore te sokke te sok dibo de. Te to sokke te tor bojongani debo de. Se jinissani manje judi jemba hole noi, sinittun sigena ase amone. Jemen tore judi ikko manje judi hoi de oi bile poloni edokke dokke de, polona edokke dokke de judi hoi de oi noi, sot tui hi guribe de, se hodaganore tui dristi dibe de, sebe de rini. Bujjo? Rini sebe de. Tore te ingse gurinei no ho. Tor bhulan ekkan dekke de, senotte hotte. Nijor mada peja nijor no dege. Manje judi ekjone judi dege dile noi, se hi gorana amone sen jari pelana, se rag no tuli. Jari pelana. Ortat tor judi emen ekkan tor soritroganor ugure judi angul judi udi, oni? Tor soritroganor ugure judi angul judi udede oi, tor hacchekkanor ugure judi angul judi udede, manje judi honne oi, bile eda hacchekkan gom noi di, eda bile mane edokke osotte, pholona edokke gorette, mane ede mane ekkere hara hoi di, sokke dhoronor judi hoda judi hole, te sokkene hi guribe de? Sen tui bodola. Hitte te tore sen biddene no hor. Te tore sen te hoj pene, gom pene hotte, tui sen bodole paroj para. Ekkan jinghani ni, jemen hodatte hoda, jemen ami bhante gune, amare manje sagor jempai honde. 2000, ekkan hoda suno de, tomare ekkan kahini hoi dong de. 2008 salot mor ekkan ghotona ghotte, more manje sangadik guri jempai hoyo. Mone no honge, mone no honge buccho ni, ekkore rag ucche de ektal gurinei ai. Te ene ene mane aro bhante lagottun bidire rong, "Accha bhante, tomare jempai honde manje." "A hinno hoda o?" Tar mane songsarot sedokke dhoronor hoda batta no sunye, hoda batta no hoye, hono jon nei. Te hintu hi gorana hobor po? Manje judi sedokke judi hono ekkan judi hole noi, sini ami hi guri, ami sen bodole di. Mane hodatte hoda jemen ecche bile, iye, mane ama bhantegunor belayo balokkani hoda batta honno manje. Jen hodon manje, sen mui gecche oi nahi. Te sot mor judi bhul oi de oi, sen mor bodola puribo. Ta mor judi sen judi mane correct judi oi de oi, sen judi senokko ade tok. Ortat judi sen judi mane gomotte judi ole sen senokko ade tok. Hintu bojongotte judi ole sen mor bodola puribo. Te ei sanye dhoronor gurinei sokkene hi oi noi, se ragkan sot homi jai oi se. De, ragkan sot homi jai oi. Te aro hi hor arekkan olode noi, obujono jinis ekkan age. Ama monane noi, sob somoi ama monane olode gom aro bojong loi juddo gore. Ei je gyan aro ogyan, ei dene mane nitto juddo gore. Monane hoide iyen bile gom, arekkan hoide iyen gom noi, iyen ede gom, iyen hoide ede gom noi. Mane monane juddo gore se mone mone aide. Sot ogyanane judi jinile malen, ei sokke amone bojong gora jai. Jemen hodatte hoda, noi, mot hemmudi. Oda te no hecchoi gom no dise. Ah, hi gom no odo hemmudi. Ah. Aha, hemmudi parangotte. Aha, no hede gol otte de. Gom moi hotte no hede gol otte de. Oda hotte, aha, noi, ek pola hele hi oide. Ah, ekbare mane je pare deloni, bojong moi hotte de. Ogyanane ai. Gyanane hotte, aha, bade bade kalor ta. Puri rao. Sot ogyanane judi jine de oi, ei sokke sen guribo te. Se pabo hamani gorede ogyanano purine puri se. De, te gyanane sob somoi gom hamanot ragai, gomanot ragai gyanane. Punyoganot ragai, dhormo hamot ragai. Jemon ekkunu tumi idu eccho de, tomattun mone hone none eccho de. O, tomar gyanane jinne de se. Bujjo ni? E janye guri olode gyanan jokke ektal obo noi. Ei sokke gyanano hoda jokke tui sunibi sokke gyanan bare. Gyanano hoda judi sunocche oi, gyanan bare. Jemen tomare ekka hoda hong mui, toma do posaba agon ikkunu ni. Toma pogune judi toma hoda judi sunile malan, aro ektal guri hoj pana no pare si. Bare na no pare? Na noi? Jokkon ekka hoda ullo guribak ragode si oi ektal gurinei. Ei senotte noi. Gyananore jokke tui gyanano hoda sunibe noi, sokke gyanane aro ektal obo tor gyanan. Sokke ogyanano homi jabo, dharmik obo sokkene. Ar ekkan hi proyojon hobor po? Ikkunu jugot de, jemon ikko tumi gode gode ma oyogi, bap oyogi o. Ma oyode, bap oyode sen bor, bekkora puro bor, bor ham no goro, sen nam gora ham no oi se de. Ei pogunore sikke dikke judi di no paro de oi, ei pogun tomare sogot no bajebak. Onekko po saba dangor digol ole ole don ole bap maron, ma maron don ole. Tumi hobor po sen dekko hono bola. Sere sere emen emen po agon de bap maronne se. Emen emen po agon ma maronne. Mottun mane emen mononot dilo hena no jai bap maronne ma maronne pogunotte. Hitte hole jecche jemen ikko sai ebe eriye pugo do obo. Hi gore te yo hobor no pai. Sunjuge bojei thebar bucchono sujug no der. Te ami sidokke no guri nahi? O, mane etto guri, mane jemen ekka hodatte hoda pogun tumi pale, pogun tumi palotte, ei pobo more dangor ole palebo, ei re se hono aja nei do, aja nei do. Hintu je palor, hitte palor, hoj pode do. Ektal guri hoj pode do ni. Sanye guri hoj pene pe pale tuline tuli. Se pobo aro se pobotto jodi mer hode oi, se pobotto jodi hi hoide ladi hode oi, hotto mono duk obo, hana nana obo na ekkena. Muriber mone hobo de noni o. Oni? Ei se pobo, pobo hi gorana hobor po, sedokke no obatte, pobo ojabin no obatte de. Pobo jahate ojabin no oi, pobo jahate ohonkari no oi, pobo jahate bap mare, bap ma mane o ela pela no gore. Pobore dhormo sikke de puribo. De, pobo jodi dhormo hobor pai, buccho, haron Buddho dhormo onyo dhormo no sigile yo noi. Buddho dhormo mane sen hamakkai guri sigai di. Ei Buddho dhormo mane hamakkai guri sigai di, ma bore bap bore jodi marile pidile sigun norogot jande. Ma bore bap bore palanagan se Buddho dhormo mane sigai di. Senotte noi, tumi iye pogunore tomattun dhormogan sige puribo. Lega hoda sigeba, legagan loge loge dhormogano sigeba de. Sobai no batte hi guriba, mui tomare ekka buddhi sigei dong, ek bojore ek polla ole tumi mane sromon guri diba de toma gurogunore. Sromon emen jagat guri diba, je jagano gele te dhormo hoda suni pai para, dharmik oi para. Pobo jodi dharmik ole noi, sokke tore ektal guri te somman guribo, ektal guri tore te respect guribo. Tore sokke te dole guri palebo de. Mane iyen totte no, tatte. Hitte noi, te no bujonor harone, oggenor harone. Te jodi tore jodi mare de oi, tui jibere hoj paj, hoj pene palor ikkunu, sibe norogot jabogoi. Oni, tui do hoj pene palotte. Dangor jogon obogoi, te tore maribo, marile norogot jabo. Te tore ohoda hole norogot jabo. Te tore mono duk lagei dile norogot jabo. Oni, ei tare norogor pottanottun uddor guribatte dhormogan sigebade. Bujjo hodagan? Dei, dhormogan sigebade tarare. Te tara hintu arekka hoda monot ragiyo. Tarare dhormogan sigebatte judi ole mane agolotte tomattun ekka dhormogan hobor pa puribo se. Tumi judi hobor no pode dhormogan, tungiri sigeba pogunore. O? Senotte tumi ekka dhormogan ekka sigebade. Dhormogan tumi sigo, te hede posabanore sigebade, dei. Ei se dhormogo, senotte dhormo dangor, dhormo iyegan de, dhormor guno nai de. Ei se hodagani noi, jot nahi hobulo oi, sen pobitro oi. Jemon ikkunu ei goranot judi ami judi ei goranot jokke mui sutro guri dim, ei goran pobitro obo. Te se loge loge tumi jara jara eccho, tumi jara jara eccho, toma mon manosikota iyeni bekkani pobitro obogoi. Dei, te sot pobitrogan hintu rokke gorana tomar daitto se hintu. Rokke gorana tomar daitto. Bujjo ni hodagani? Pobitrogan, pobitro guri thanagan hintu tomar gode gode daitto. Te senotte hi guribo hobor po? Tumi mane hi guriba de? Ekkore dole gurinei jittur dhormogan hobor po sittur guri paleba de. Hobor no pele pijor goccho. Bhantegunore lak pele bhantegunotte pijor goccho. Mui jada bulon song thang, mottuno pijor guri pariba. Mottun pijor gurile bari huji ongge. Dei, bek bhantegun sedokke ji. Tumi jodi hobor no pele pijor guriba de. Dhormo hoda suniba, dei, mondirot jeba, dhormo hoda suniba, ei hi hoide, lega pora paro na no paro? Ek mamulo mo? Obo ai, ek mamulo ole yo. Ha? Accha, tui janocchi sale? Acha, yo, o, a, ik, a, obo de ai, o. Onyo lega do no obo. Jai hok ai, je sen. Mane ni, lega pora naganottun bai jurine noi. Nitto judi mondirot gele dhormo hoda sunile, mondirot judi gele dhormo hoda sunibatte jebade mondirot. Ecche Buddho pujo oi dibo, so dhormo hoda honne bo, ese hodan ekkan dogor suni diba de. Sini dhormo sikke sidonne bhantegune. Bhantegune je mane mondiro gele je hoda hon, tara ene bade tara to mone hone honne no si. Manuchchun ra se sigebatte je honne hodani. Ei se hodani dole guri suni diba de sigebatte. Bujjo hodagani? Dole guri suni diba de hodani de. Accha, obo jai hok, ittoro song hoda batta hone oi, mo hodagani kuno oyotte sajuri dilung de.